Pasian hun a tawh maw, tuni i thungetna kipan kik thei ta hi manin a lungdam hang ci a masa pen hong gen nuam ing. Hi ciang dong Mangpi hong tonpih leng kithuahpih Topa tungah zong lungdamna ko masa hang. In tuni pen i thunget zawh ni 1165 maw, a cin ni hi. Na tu ciang dong hong tonpih, hong kithuahpih le Mangpi hong lamlak tawntung Topa tungah lungdamna ko masa hang. Tu ciangin a thu nihna ah i thungetna i ci hang, mun khat a khawl khat a ngen khawm thei hi lo i manin a, i omna tek panin a cihtakna kuhkalna tawh mapang tinten hi manin a, tua ciang dong a pai toto thei hi a ci. Thungetna hong kihelte khempeuh tungah zong lungdamna thu a tuamin hong gen nuam ing ei. In tuni pen i lawmte i siate Sia Go Van, Sia Go Van bang amau a Lai Siangtho sang uh, ama khua, ama omna khua Florida a om hi na, tua pen a mun tan zau zaw a kituah hi na, tua teng amah va pai na, hong kihel thei lo suak maw. Tua mah bangin a Sia Zam Bawi zong tentan pia a pai hi na, Sia Zam Bawi zong a omna khua om lo in hong kihel thei lo suak. Tuni amau zong tentan nei hi na maw. Tua hangah Sia Zam Bawi zong kihel thei lo suak hi ci a masa in hong gen nuam ing ei. Ka genna bel nong lap tantan uh, hong hanciam un la hong kihel sawm bo ka na ci hi na maw. In amau a hun lem thei hong hanciam un le ci tua hong zasak nuam ing ei. Biaksatna Lai Siangtho dingin a kong teel Khang Tangthu nihna a lian 20, a neu 12. Tua sungah pen Tua sungah pen, kote Pasian aw, amaute tungah thu khen lo ding na hi hiam? Bang hang hiam cihleh kote do dingin a hong pai mihon tampite a do dingin thahatna ka nei kei uh hi. Ka cih nading uh ka thei kei uh a, nangmah bek kong mitsuan uh hi, ci hi. I simkhiat kammal tungtawnin a Topan a lamdang takin a mimal khat ciat a ding a thakin a thupha hong piaksak ta hen. Amen. Pen ciang i hun kipat nadingin a maw, Siamah Luai Zam in hun a nang neisak inla, hong neihsak inla. Tua ma in a tawmcik khat hi tungtawnin a ka thangahna kong hop sawn nopna. Ei tulai takin India gam hi ta le, Kawlgam hi ta le, gentheihna lianpi tuak kei, i galte ei do zawh ding hi ngiat lo. Tam cih taka tam uh amau, letnet amau lam pana letnet kicing taka om ei mipi teng pen a thuak bekbek, a thuak bekbek a paito. In tua bekbek a paito in i hih theih nading om ngiat lo. Hih Jehoshaphat zong hih Judah mite do dingin hong pai takteh mi nam thum pawl thum takin a hong kisan a, Judah gam teng khempeuh simmang ding, thupbunuai dingah hong kithawi a hong pai takteh a galte ama lamah hong kithawi tam cih taka tam lo mahmah ahih manin tua thu a zak takteh hih kammal amah man paikhia ngiat. In amah kumpi ahihna to, kumpi tung panin, kumpi tokhum tung panin tuakkhia ngiat. Tua panin ah bangci hiam cih leh a gam Judah gam sung tengah genkhia tangkokhia in ah i cih nading theih lo hiam, hong pai un, ahi thei zahzah hong pai un, Jerusalem biakinnpi ah pai in ah Pasian kiangah thu ngen ni. A thungetna kammal hi mawk ahi. In kei mimal in ka ngaihsut takteh hih Jehoshaphat in kumpi khat hi napi in hih a galte do dingin amah kiangah om galhiam teng tawh kithawi in hi leh zong a taita ciang khat zong hih theih nading zong nei kha ding. Ahih kei leh a gamvengte kiangah kuate kiang hiam khat ah, Egypt te kiang mah kua kiang hiam khat ah, kumpi dangte mah ban huhna ngen leh zong a lampi khat om ding hong hi napi in aman tua teng khempeuh nusia a cih nading thei lo tuni ah Pasian kiangah a thungetna, Pasian kiangah hong pai in ah, bang hang hiam cih leh kote do dingin hong pai mihon tampite a do dingin thahatna ka nei kei uh hi. Ko bangmah hih zo ngiat lo ding, do zo lo ding, ko le ko kidal zo lo ding, hih gal peuhmah pen bel ko sim zawh ding hi lo, ko zawh zawh ding, nan zawh ding hi ngiat lo. Tua nang zo ding zong thahatna nei bek kei ung, hi thei kei ung. Ka Ka cih nading uh thei kei ung, nangmah bek hong mitsuan ung ci-in ah Jehoshaphat kumpi ngiat in a lungsim tawng tawh biakinn mai-ah thu a nget mah bangin, ei a ding zong tua ni India i cih nading thei lo, i lampi ding zong om lo, kipankhia in do ding hi leng zong ei a lelh ding bek in haksatna lianpi tuakin om laitakin Jehoshaphat kumpi nangawnin hih bang kampau ahih takteh eite zong tuni-in ah thathak la ni. I thungetna thakhat thu-in Pasian in hong dawng nai kei mah, ahi hangin ah Pasian lametna tawh kalsuan lai ni. Topa in hong tonpih veve ding hi, Topa in hong ompih veve ding hi cih i lametna tawh i thungetnate tua ciang ma i pansa mah bangin maban teng khempeuh ah Topa kha mah, Topa tha mah muangin ah i thungetna i zopzop toh lai dingin ah mimal khat ciat tungah hong hanthawn nuam ing ei. Tua ahih manin i thungetna hun sung teng khempeuh ah Topa in hong tonpih ngiat hen la, hun nuam zawsem Topa tawh kihona, Topa aw za in, Topa aw i zak bek tham lo in, aman eima aw za in, en zong ama aw za in ah maw i thungetna i pai toto lai ding, tua thasan tek ni ci-in ah tua a tomno cik khat in ah hih Lai Siangtho tungtawnin ka thangahna hong suan nuam ing ei. In i hun kipat nadingin ah Siama Luai Zam in ah maw, Siama Luai Zam in ah thungetna tawh i hun a zom toto suan ni ei. Tu-in ah Siama Nu a sam pah hi a ngei le. Kipat nadingin ah thu ngen ni le. Halleluiah, siangtho nungta ka biak uh Topa, lungdam ung Topa aw. Tuni tatsat loh thungetna ni 1200 val Topa Zoom kimuhna ah Topa nangmah in ah thupha hong pia in ah ko ahi thei teng hih bangin hong kimukhawmsak na hih manin na min siangtho hong phat ung Topa. Hong kihel zo lote zong ka omna tek uah, a sep a bawlna tek uah Topa nangman nong ompih in Topa. Ni khat khit ni khat nong kalsuanpihna, kha khat khit kha khat nong kalsuanpihnate, kote lungngai in ah nangma hoihnate a thakin ka mu semsem uh hi Topa. I Zoom tungtawn panin Topa, thungetna tampi takte zong nong dawng khin a Topa. Hong pai lai ding hunte zong Topa nangma hoihna mu toto lai ding ka hih manun zong lungdam ung, ko phapha ung Topa aw. Tuni tak hih Zoom tutkhopna ah Topa, lasakna, thakipiaknate, cipanna, thungetnate ah Topa nangman hong ompih in Topa. Nangma thuthukte a thei semsem, a tel semsem dingin Kha Siangtho in hong hopih in ah, hun man dong Topa nangman hong kalsuanpih ngiat ta in. Hih laingte nawngkainate om lo in ah Topa, siangtakin ah Topa, ka zawh dong uh nong tonpih nading deih in, Honpa Jesu min suangin ah lungdam ko in ah ka hun ka vaite uh kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei, amen. Siama lungdam ei. Tua hi leh guai, i hun a zom Topa suak ni in ah, tuni eite hanthotna hong pia dingin ah pen, ya, Siama Niang San maw. Siama Niang San hi in ah, amah le amah zong tawmcik khat hong ki-introduce hen la maw, hong kimeihset hen la. Siama Nu in ah, hun hong makaih to in ah, hong ton, hong awi khat dingin ah, Siama Nu. Tua ma in ah kimeihsetna khat hong nei ning e maw. Kimeihsetna khat, ya, puan sansil pen Nu Niang Tedim pan hi in ah maw, Mualtuk lam pan. A tamzaw in i theih den a i cihcih Gawl Kha Veng i cihna pan hi maw, Nu Niang. Ni in i thungetna ah, citak tak a hong kihel tinten den hi, Nu Niang tungah zong lungdam ing ei. Tua ciang ya ka kiangah tu pen ka innkuanpih maw. Tua ciang ya a banah U Za Lun, U Za Lun Japan pan maw. I Japan pan a i men tami i neih sunsun Japan pan amah bek hi teutau den kei. U Za Lun. Tua ciangin ah Sia Mang, Sia Mang pen Thapcen ah, a innkuan uah om hi in ah Kawlte lakah na sem. Gupna thugen, tua ciang pawlpi khat zong a nei uh hi maw, Sia Mang. Lungdam ei. Tua ciangin ah a banah Siama Niang San, amah Zuzian ah om hi in ah, dente amah le amah hong kimeihset lai hen la, tuni hun hong zang ding maw. Tua ciangin ah Siama Ngaih Lian, Siama Ngaih Lian inntekpi nu hi. Tua ciangin ah Sia Tuang India pan, Sia Tuang zong India pan amah bek hi ta ngial leuleu hi. Den kei amah. Pawl hong zawn zo mahmah lo, amah bek hi den kei. Ciangin a banah Nu Man Tawng, Nu Man Tawng, Taunggyi pan maw. No, Lashio pan, Lashio pan. Lashio pan hi Nu Man Tawng, a khualu uh pen Haicin. Ciangin Siamah Luai Zam, i a dingah zong i hoi khat nu, i missionary pi nu, i mentami pi nu hi. Pakte lakah na sem maw. Tua ciangin ah, Gigi na cih pen ka nau hi, Tedim pan. Tedim pan hi. Na camera nong hon pak de lo. Hi ka nau hi, ka naute innkuan. Wa, a omna uh pen a tamzaw i theih dingin ah, Cin Kimte inn mai lian ei ve ei nu. Niang dam le ten ah, na mit khan bawl thei pah nu cin, pau tawng thei ten bawl thei pah nu cin maw. Tua ciangin ah, ia Tedim pan na cih khat pen, Nu Nuam i ngel ve taw na camera nong hong thei pak de Nu Nuam. Oh, yang dawk masa pen nungak khat mah hi. Hong dawksak lai uh lawm. Eni. Eni hi na Zangkong pan maw, Eni. Eni hi Zangkong pan. ZBCM pawlpi numei makaipi hi ngiat hi. Eni, i thungetna na kuhkal pha mahmah hi. Tua ciangin ah, ia, Tedim a cih pen Nu Nuam maw, ko Nu Nuam ci uh na. Sia Mung Kangte i naunu, nautum pen hi. Tedim pan. I thunget la zong a cil pek pan a kipan tu tong, ci taktak a na pang, na ma pang tiuteu den hi Nu Nuam. Kei a dingah ka sangkahpih hi lai ei ve. Ka sangkahpih hi lai ei Nu Nuam. Ciang Siamah Luai Zam te zong ka sangkahpih. Lungdam hang ei le guai, hi teng hong kihel thei na hih manun ah Topa tungah lungdam hang. In tuni hun zat a hanthotna hong pia ding maw. Siamah Niang San, Doctor Niang San maw, Zangkong panin ah, Yuzan ah pan hi na. Tu in ah hun teng khempeuh Siamah nu tungah ap in, amah mah zong tawm khat hong kimeihset le i vekin a tel cian zaw lai ding a nasepna. Topa na makaih lai zong maw, tua teng khempeuh. Siamah Niang San gen to lai le. Ci lunggulh hang ei, lungdam ei, guai, khutbetna tawh Siamah nu muak ni a le guai, Topa thupha. Lungdam mahmah ei, sia. Lungdam mahmah ei, sia, siamahte. A masa in ah lungdam nang kong nuam masa ing. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Amen. I dam kim hia. Salom nopna thupha i vekpi tungah hong tung kim ciat ta hen. Cin a masa in Topa lungnopna suahtakna thupha hih mun panin ah hong pia masa ing. Tuni-in ah lungkam kohna ni 2165 cin ni biakpiakna kikhopna thungetna ni-ah Topa kammal gen theih nadingin hun hong pia i Topa le makaipi, siapi, kaipi le tavuan khan sia siamahte khempeuh tungah zong lungdamna hong ko masa ing. Topa mimal tang ciat ding le na bangkua ciat vuah, na pawlpi vuah, na mission nasepnate vuah thupha hong buaksuksak kim ciat ta hen. Cin Topa min tawh thupha hong pia ing. Amen. Kei tangthu tawm khat hong kigen pak ning leh. Kei pen Suzana, Zangkong Suzana, Grace Rice Ministry na na phuan in ah Topa hoihna tawh tu in ah kum 5 sungah Topa nong pha khin ta hi. Tua sungah bangteng nasem ka hiam cih leh, kupai nasepna uisa khawng tampi tak tho in ah a dal 50000 khawng ta khawm khia khin ta ing. Tua ahih manin ah nisim, a tamzaw in ah ka thohkhiat pen online pan zong taya haw in, tua khit ciang hong kisapna peuhpeuh zong taya haw kawikawi in, tua khit tak ciangin ah ahi thei zah in ah missionary maw nasep theihna khat peuhpeuh ah kipanpih kawikawi ci mai nei, mite tawh kihawm sawn kawikawi in ah na khat peuhpeuh sem khawm kawikawi in, tua bangin ah kalsuan in kei pen nupi hi in ah ka tate zong pen a bawl pen kum 13 sungah lut pan ahih tak ciang a ta thum nei. Tua ahih manin ah tawm khat zong i tate zong nu lai pi a neih ciang a gamlapi a kizin theisak nai tak lo in ah tua kawm tawh kupai ministry sem in ah Topa na ahi thei zah in ah a kalsuan na hi ing. Tua ahih manin ah nomaute nong thungetsakna uh hangin hih ciang Topa nong tonpih in ah tatsa lo thungetna sungah zong Zoom ah zong nomaute i nong thungetsakna uh hangin ah hih ciang Topa in zawhnate hong pia in damna, lungnopna, suahtakna tawh hong kha in thunget, nong thungetsaknate uh hangin zong ka lawmpa zong a khe siang mit a kihih, a tukkhialhnate, a kilawikhiatnate panin zong noptuamnate hong pia khin zo in ah, tawmcik khat a kisam lai, bawk lai bek hi in ah a dam zaw hi. I tatsat loh thungetna pen bangzah takin vanglian hiam cih pen a masa in ah Topa hoihna tawh lungdamna hong ko kik ing. Topa hoihna le note nong thungetsakna uh hang vive hi cih a masa in ah lungdam kohna hong gen kik ing. Topa minthanna tang ta hen. Amen. Tu in ah i kikup ding in ah hong teel Lai Siangtho hong sim masa ni. Efesa lian 6 a neu 1 pan 2. Efesa lian 6 a neu 1 pan 2. Dawimangpa hong hihna ding khempeuh na dal zawh nadingun Pasian galvan namkim na zang un. Eite do pen leitung mite hi lo a, vantung huih laka a om ukna aana a neite, hih leitung khuamial a uk a tuamtuamte ahi hi. I simkhiat kammal tungtawnin nang le kei tan ciat dingin Topa'n thupha hong buaksuksak ta hen. Amen. I leitung mite in ah i dinmun ciat ah mimal tungah haksatna, gentheihna, lungzinna, lungkhamna tampi tak thuak mah ding hi hang. Thuak lo a ci om le zong lamdang Pasian ta taktak ahite a dingin ah thuakna a om ding na hi zaw hi. Tua ahih manin ah Efesa lian 6 a neu 11 pan 18 sung bang en le hang pen Pasian galvan namkim na ci ngiat in ah a dim a om hi a vekin ah. Ahi zongin ah tu in ah i kikup nop ah 6 pan 11, 12 kikal a tomno cing khat kikum nawn hi hang. Dawimangpa in ah eite pen bang ding a hong hi hiam cih leh Pasian ta i hih khit tak ciangin ah ama i pawl ding a hong kaina na hi hi. Tunin eite do pen kua hiam cih leh leitung mite hi zenzen lo hi. Khat veivei ciangin ah kha sungah i tel loh tak ciangin mite khawng kisai in, mite khawng kido zanzan thei hi. Mite do i cih tak ciangin mite khasiasak, mite hehsak, mite dahsak, mite i lungkim lohna khat le khat khazanna kinei kha cihte khawng a tuamtuam in ah mite pen kido hi. Mite ei sang tungtuang zaw kha leh, hau zaw kha leh cih khazanna kinei kha mawk thei hi. Khat veivei ciang tua bangte lungsim i neihnate pen mite dona sungah a na pan hi hi. Leitung mite a do dingin Topa'n eite hong deih lo a, vantung huih laka a om ukna aana a neite a do dingin Topa'n hong deih hi. Halleluiah. Hih leitung khuamial a uk a tuamtuamte a do dingin ei Pasian ta Khristian, Pasian ta ciaptehna ngahsate a dingin ah khuamial laka a uk tavuan neite khempeuh pen eite in ah a do dingte hi hang cih a masa in ah hong kiphawksak nuam hi hang. Eite pen kha galdo taktak hi hang. Tua ahih manin hih tatsat loh thungetna sungah kha galdo makaipite hi hang cih zong a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Neu het lo hi hang kha galdo cih pen. Tua ahih manin ah eite a dingin ah thupha tampite, Topa hong pai thuphate i tungah a om khin zo hi a, vangliatnate zong Topa hong pia khin zo hi a, tuate tawh a kidim hi i hih tak ciangin kha gal do dinga a kuan hi den te ding hi hang cih zong kiphawksak nuam hi hang. Tua kha gal dona tua bang teng kisam hiam cih leh khatna thungetna kisam hi. Thungetna, tua thungetna om lo in ah nate bangmahte vaite kizo zo mahmah lo hi. Tua ahih manin ah hih thungetna sungah Efesa Mate 21:22 sungah zong bang na ci hiam cih leh, upna na neih nak uh leh na nget peuhpeuh na ngah ding uh hi ci hi. Upna i neih nak leh i nget khempeuh deih ing i cih leh a kingah ding hi mawk hi. Tua ahih manin i upna bek Topa in hong kal hi. Tua khit ciang Efesa lian 6 a neu 18 sungah Kha Siangtho tawh kopin a tawntungin Pasian kiangah na kisapna khempeuh ngen in na thum unla, tatsat loin mi khempeuh ading thu na ngetsak un ci hi. Halleluiah. Tuni in ah eite in Kha Siangtho tawh kopin thu i nget tawntung ding Topa in hong deih hi. Ei taksa hatna thu tawh lungsim takpi tawh thu ngen kisa in khat veivei Kha Siangtho zong kimakaihsak kha lo in thu i nget tak ciangin ah i thungen Topa in a na za het lo hi cih pen kiphawk hi. Hih munah Kha Siangtho tawh kopin a tawntung Pasian kiangah na kisapna khempeuh ngen in na thum unla, tatsat lo mi khempeuh ading, ei ading bek ngen ding ci lo ahi ve. Mi khempeuh ading, Pasian tate hih khit tak ciangin ah mi khempeuh adingin kha galdo a kuankhiat ding, i aw tawh, i kam tawh, i nuntakna tawh, i sep theih, i neihsa tawh na khempeuh kuankhiat ding, sepkhiat ding pen Topa in hong deih hi cih pen hih mun panin ah kitel hi. Tua ahih manin ei tate tu-in tatsat lo thungetna sungah kihel, zum sungah kihel khempeuhte, leitung bup a kihel kuamah khempeuhte pen kha sungah makai taktakte, kha galdo taktakte i hih manin ah mi khempeuh ading i thungetna pen Topa in hong khin zo hi cih zong a thakin kiphawksak nuam hi hang. Gentehna in ah Lai Siangtho sungah Hezekiah kumpipa gen pak le hang zong, Hezekiah kumpipa zong a cina in ah a si dektakin a sih ding zah dongin na in ah lupna tungah dah lua mahmah in kap in ah a om laitakin ah amah in zong Topa si nuam nai keng ci in ah amah a kiko tak ciangin ah Topa in na za in ah na kikonate ka za khin zo hi, na khituite ka mu khin zo hi, na kahna awte ka za khin zo hi. Na nuntakna kum 15 kong khan ding hi, kong piak beh ding hi na ci hi. Halleluiah. Tunin i kikonate Topa in hong za khin zo hi. I kikonate hong za khin zo hi. Hong za lo in om lo hi. Tua ahih manin Hezekiah kumpipa bangin i nuntakna sungah i haksatnate, i lungkhamnate Topa tawh ko leng Topa in hong za lo in om lo hi. Lungsim takpi tawh thu i nget nak leh hong za lo in om lo hi cih tu in ah hi Hezekiah kumpipa i thungetna tungtawn zong tha la ding hi hang cih gen nuam ing. Isaiah 38 tang 5na sung ah na gen hi. Tua khit ciangin ah James a lian 5 neu 16 sungah bang ci hiam cih leh, midikte thungetna in vang nei a na lianpi thei hi ci hi. Midikte thungetna, midik a cih kuate na hi hiam cih leh Pasian deihna bangah a gamta, Jesu Gumpa Honpa a san khit ciangin leitung taksa tawh kimakaih nawn lo, Kha Siangtho a kimakaihsak nuntakna tawh nungtate hi. Tua ahih manin tua midik nuntakna sungah Pasian a thungetnate za hi ci hi. Halleluiah. A tungah simto lai le, midikte thungetna i a 5:16 tungah simto lai le hang bang ci hiam cih leh, thu na kingetsak un la, na natnate, na mawhnate pulak in ah thu na kingetsak uh leh na natnate uh dam ding hi ci hi. Midikte thungetna vang nei mahmah hi. Tuni in i thungetnate mawkna suak lo hi. Halleluiah. I thungetnate Topa in hong za hi. I tui na tui a i kikonate Topa in hong za hi. Hong kholsak hi. Tua ahih manin kipumkhat a thu i nget ding Topa in deih hi. Late nambat 133 tang 1na sung bang ci hiam cih leh, ei un sanggamte pumkhat suakin a tutkhop uh ciangin bangzah in hoih in etlawm ahi hiam ci hi. Tunin eite tukhawmin, Topa min phat khawmin, lasa in, biakpiakna nei khawmin, kha khat in khat vei ta hih banga biakpiakna i neih bek tham lo, tatsal lo thungetna i cih in ah bangzah takin vang lian hiam? Halleluiah. Topa in bangzah takin etlawmsa ahi hiam? Tuni in hih bangin biakpiakna i neihte a lungdam cih takah a lungdam bek tham lo a, nisim a tatsal lo amah tawh kipumkhat a i thungetnate Topa in hong za in hong ciaptehsak a, ka tanu aw, ka tapa aw, bang hiam na kisapna ci-in ah tuni in ah i awte a za nuam na hi zaw hi. Tua ahih manin ama lamtangah a sem dingin om khin ding hi cih i phawk ding thupi hi. Tua ahih manin ah kipumkhatna tawh i thungetnate Topa in hong za hi. Nihna, kiniamkhiat a thungetna Topa in deih hi. Kiniamkhiat a thungetna in ah Paunak 20 tang 4na sung bang ci hiam cih leh, kiniamkhiatna Topa zahtakna thaman in hauhna, minphatna, khansauna ahi hi ci hi. Hauhna, minthanna, khansauna. Tua thusim teng a kingah ding hi ta ni. Kiniamkhiatna i cih tak ciangin mi khat in i mawh lohna pi hong mawhsak a, tua nial kik lo, la thuk kik lo in ah a khial bang i om tak ciang tua pen kiniamkhiatna na hi hi. I mawhna khat mawh i hihna tawh kizui in a mawh i tan pen tua pen kiniamkhiatna kici lo. I mawh lohpi hong kimawhsak a, mawh tan a, la dawng kik lo, la thuk kik lo, Topa tung bekah ko in ah a mawh bangin i omna pen tua pen kiniamkhiatna ci hi. Tua kiniamkhiatna tawh a nungta nuntakna pen Topa in it in, pakta in, thupha pia in, hauhna tawh na tuam a, minthanna tawh na tuam a, khansauna tawh na tuam hi. Halleluiah. Tuni in ah i thungetnate sungah bangzah takin vang lian hiam? Kiniamkhiatna tawh a nungta a tate Topa in hong deih hi. Ki-itna tawh nuntakna zong Topa in deih hi. Satan a kihtak mahmah pen ki-itna zong kihta hi. Kiniamkhiatna zong kihta hi. Kipumkhatna kihta hi. Tua ahih manin ki-itna, Korin masa a lian 16, 12 sung bang na ci hiam cih leh, na sepna khempeuh ah ki-itna tawh na gamta un ci hi. I sepna khempeuh ah ki-itna tawh na gamta un ci ngiat hi. I sepna khempeuh, leitung na i sem zongin, kha sungah na sepnate khempeuh, i innkuan sung, u sung, nau sung, i sepna khempeuhte ah ki-itna tawh na sem un ci. I Topa Jesu in amah in zong it cih takah hong it a, a tapa khat neihsun hong piakna et siksatin etteh in ah, ama i hong kipiakna tawh ngaihsun kawmin eite i nuntakna tua bangin ah i sepkhiat ding Topa in hong deih hi. Tua ahih manin tuni in ah ei a tate in ah na sepna khempeuh ah ki-itna tawh na gamta un ci-in ah Topa in ah hong vaikhak hi. Paul in na na at hi eite a dingin ah. Tua khit ciangin ah Marku lian 10, 30 pan 31 sungah bang ci hiam cih leh, na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh, na pilna khempeuh le nang Khempeuh tawh it in, thunihna, nangma pumpi na it bangin na lawmte na it in, midangte na it in ci hi. Tua ahih manin ah i lungsim khempeuh tawh Topa it ding hi hang. Tua khit ciang bang ci, na nuntakna khempeuh tawh it in ci hi. Tawmcik bek tawh it in ci lo hi. I lungsim khempeuh ci hi. Na nuntakna khempeuh ci hi. Na pilna khempeuh ci hi. Tua khit ciang nangma pumpi na it bangin midangte it in ci hi. Halleluiah. Lai Siangtho thak buppi sungah thukham lian pen tua na na hi hi. Tuni in ah nang le kei zong mite tungah itnate i khahkhiatna in lungsim takpi tawh mite itna, mite i nuntakna tak, i nuntakna khempeuh tawh Topa hong i piakna tawh kizui in eite zong mite i it theihna, i pilna, i theihna, i siamna khempeuh sit lo a mite i hopsawn theihna, mite tungah huhna i piak theihna, Pasian kammal i pulak kik theihna, Pasian na i sep theihna cihte Topa in ah hong deih mahmah hi. Tuate pen Pasian zia le tong banga ama hong gensa kammal a zui a tate adingin ah nisim nuntakna sungah a kisam kammalte Topa in ah ei adingin lam hong sak khin zo hi cih zong kithuaksak nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah upna zong Satan na kihta mahmah hi. Upna pen, upna tawh thu na nget uh leh na nget khempeuh na ngah ding uh hi ci. Marku 10:51, 52 sungah na up, Bartima mittawpa en pak ding hi hang. Bartima mittawpa pen Marku 10:17na pan sim pak le hang. Nazareth khuami Jesu ahihna thu a theih tak ciangin nakpi takin awng a, David suan Jesu aw, kei hong hehpih in, a ci hi. A kimah om mihonte in amah tai-in a pau loh nadingin a kham uh hi. Ahi zongin amah nakpi takin awng semsem a, David suan aw, kei hong hehpih in, a ci hi. Tua ciang Jesu khawlin a nungzuite kiangah, va sam un, a ci hi. Amaute in mittawpa samin ama kiangah, na lungnuamsak in, ding in, amah in nang a hong sam hi, a ci uh hi. Amah in zong a puan lawng kha a dingto pahin Jesu kiangah a pai hi. Jesu in bang hong hihsak ding deih na hi hiam, ci-in a dot ciangin mittawpa in, Sia aw, khua ka mu kik thei nuam hi, a ci hi. Tua ciang Jesu in, na ciah thei ta ding hi, na upna in nang hong damsak zo hi, a cih khit phetin amah in khua mu kik thei pah a, tua a paina lampi ah Jesu nung a zui hi. Jesu nung a zui hi. Halleluiah. Tuni in ah Bartimaeus nuntakna en le hang, Jesu kiangah a natna a dam mateng pen kiko, ci taka kiko hi. Mite nawngkaisa in, bengngong khawl in, bengngong, bengngong ci-in ah a nungzui tampite le mipite in a gen hangin, a awt hangin, amah in a ta, khawl in ci-in ah amaute in ah a gen hangin ah amah in khawl nuam lo hi. Bang hanga a upna khauh pai mahmah hi ve. Upna tak tawh Topa in hong damsak thei hi, thei hi, sem thei hi, bawl thei hi cih tel ahih manin ah amah in ah tua a otna pen nak ot semsem hi ci hi. Halleluiah. Tuni i thungetna zong Satan khaktan nuam kha ding hi. Bipavuan pan nawngkaina tampi tak om kha ding, haksatna khat zong om kha ding hi. Innkuan sung maw, nupa kikal maw, zi le tate kikal ah, i masuan ah, i u i nau ah, i tephung ah haksatna, i thungetna, biakpiakna i neihna, Pasian na i sepna i zong tampi tak om kha mah ding hi. Tua dinmun i thuak laitakin ah hong nawngkaisak thei, hong susia nuam, hong bawlsia nuam Satan i hiamzat mi tampi tak om hi. Mite zong hi mat kholo kha ding hi, na innkuanpihte mah zong hi kha ding hi, na pawlpi sung, na lawm na gual, na beh na phung, na naihuaite zong hi kha mah ding hi. Ahi zong Bartimea nuntakna i et tak ciang kiko semsem a, nakpi tak kiko semsem a ci. Tua kiko tak ciang a natnate dam hi. Halleluiah. Tunin i kiko semsem ding Topa, suzung sung i khak semsem ding Topa in deih hi. Nang le kei in tunin bangin hong khaktan hiam i nuntakna sungah? Tua zah semin na Pasian nasepna nawngkai hi. Hun kei, tua zah ciang sep kul kei, teek ta teh ahi zongin, i nuntakna haksa lua sipuai dang zongin ahi zongin om kha ding hi. A tuam a tuam ah tasi hong khaktan tampi tak om kha ding. Ahi zong tuni in Bartimea nuntakna en le hang, amah in upna tak tawh Topa in damsak thei, sem thei, bawl thei, hong pia thei hi cih tel ahih manin nakpi takin kiko in, a kiko semsem tak ciangin Topa in na za a bang ci, a nungzuite samsak hi ci hi. A nungzuite a sapsak tak ciangin bang ci, bang deih na hiam? Topa in a thei lo hi pek mah lo, Topa in thei pipi mah a, bang deih na hiam, bang hihsak ding deih na hiam ci-in na dong hi. Topa in tuni-in nang mi khawng hong dong hi, sia siamahte, i vekpi in bang hong sepsak ding deih na hiam ci-in hong dong hi. Tua hong dong leh hauhna i ci kha diam, cidamna i ci kha diam, gualzawhna i ci kha diam? I nuntakna sung tuni-in bang teel ding hiam? Zing ciang si ding hi lecin bang na teel diam? Tu zan sung si ding hi leng bang ka teel diam? Tu sun hi si ding hi leng bang ka teel diam? Bartimaeus nuntakna tawh hauhna na teel lo hi. A dang tampi tampi tak leitungah om hi. Ka mit nong damsak ding, ka mit in khua muh kik ding deih ing cihna mal khat bek na dong hi. Na dawng hi. Tua a dawnna tungtawnin amah in bang ci, khua mu kik pah in ah Jesu nung zui hi ci. Tuni-in gualzawhna i ngah ciangin Topa nung i zui kha hiam, i zui kei kha hiam? A veve ciang thupha i san ciang kitua ci kha thei hi. Thupha i san ciangin na lungdam koh ding zong kimangngilh kha thei hi. Hezekiah kumpipa zong pen a cinatna pen bang hang hiam cih leh, amah in thupha tampi tak sangin a thupha sante pen lungdam a koh kik lohna hangin ah natna thuak hi na ci hi. Bang sungah na om hiam cih leh, Isaiah sungah na ci, Isaiah 38 sungah na gen hi. Isaiah 38 tang 5 sungah na gen hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah nang le kei zong i nuntakna sungah bangin hong nawngkaisak thei hiam cih zong a thakin ah tha kipia nuam beh hi hang. Tua khit tak ciangin ah Korin masa lian 13 a neu 13 sungah lametna, itna, tua lametna, itna, upna, tuate sung panin ah itna lian pen hi ci-in na gen lai. Itna nak thupi mahmah hi. Thukham khempeuhna sungah itna mah a lian pen na hi. Tuni-in ah itna mah tawh i nuntakna sungah i kalsuan tak ciangin ah khempeuh gualzawhna kingah hi cih zong kiphawk tak to nuam lai hi hang. Tua khit tak ciangin ah phatna le lungdam kohna zong thupi hi. Satan a kihtak mahmah pen phatna le lungdam kohna zong na hi hi. Late nambat 50 tang 20 le tang 3na sung bang na ci hiam cih leh, biakpiak nadingin lungdam piakna hong paipih mi in kei hong pahtawi ahi hi ci hi. Tua ahih manin ah Topa kiang lungdam biakpiakna i neih tak ciangin ah Topa pahtawi hi hang. Ei a kipahtawi hi lo hi hang, mi a kipahtawi hi lo hi, Topa pahtawi hi. Kei biakpiak nadingin lungdam piakna hong paipih mi in kei hong pahtawi ahi hi ci hi. Tuni-in ah i biakpiakna bawlnate, nisim nuntakna i bawlna khempeuhte, i thungetnate Topa a pahtawitawi hi hang cih zong a thakin tha kipia to nuam lai hi hang. Tua khit ciang Khang Tangthu nihna 32, 25 sungah bang na ci hiam cih leh, dena i gen mah banga Hezekiah kumpipa maw. Khang Tangthu nihna 32, 25, dena Hezekiah kumpipa pen a kiphatsakna hanga lungdam ko nuam lo ci mawk ahi ve. Thupha sang mahmah in tua a thupha sang pen lungdam a koh kik nop loh manin cina hi cihna na na hi. Tua khit tak ciang thu nihna khat hong gen nuam lai ing. Hong thawh lua kha hiam? Thu khat hong gen nuam lai ing. Ei Pasian tate pen zetna pen thuak lo ding zong kici lo hi. Thuak ding, thuak ding ci ngiat zaw hi, a tamzaw. Pasian nasemte, Pasian tate taktak hi leh zetna pen a kithuak ding hi zaw hi. Tua ahih manin ah Korin masa lian 10, 13 sungah bang ci hiam cih leh, na tuh uh zetnate khempeuh pen mite thuak ngeingeite mah ahi hi. Pasian in citakin a thuciamna len kip ahih manin note thuak zawh loh ding zetna hong thuaksak lo ding hi. Zetna na tuh uh ciangin zong na thuak zawh nading uh thahatna hong guan ding uh ahih manin na suahtak zawh nading uh lampi hong honsak ding hi ci hi. Halleluiah. Zaw Korin masa lian 10, 13 sung na gen hi. Eite in ah zetna thuak ding, tua zetna i thuahna pen bang ci hiam cih leh, mite thuak ngeingeite mah hi ci. Ei kia bek a thuak bang a kingaihsut ding. Nidangin i neu lai in ah Zolai tan nih tan thum sungah keuh bek leh nahtang tangthu i sim lai bangin bang ci hiam cih leh, nahtang in ah kei tui phungah a tawntungin dingin ah, tui phung bek bangah hong dingsak in ah, tua bangin om. Tua khit ciang keuh bekin kei lah nisa lakah tuan suk tuan to in ni tum ing tawl mahmah ing ci-in ah, amau i dinmunte pen lungkim thei loin om ci ve. Tua dan mah in ah i nuntakna sungah kei bek a thuak ka hiam ci-in i kingaihsut tak ciangin i lungsim na mahmah in Pasian zong a om lo hiam cih zah dong kingaihsun kha thei. Tua ahih manin hih tengah na tuh zetnate khempeuh pen mite ngeingeite mah ahi hi ci. Nang kian thuak lo cihna hi mate, ei kian thuak lo hi hang. Mi khempeuhte i thuak ngeite mah hi, nang kian thuak kei teh hong ci Topa in hong hehnem mahmah hi. Hong gen ei ve, i lungkiat ding hong thei lua ahih tak ciangin mate hong phisiansak hi lo. Note thuak zawh loh ding zetna hong thuaksak kei ning ci lai. Tua khit tak ciangin na tuah khak uh leh zong na paikhiat nading, na kihotkhiat nading uh lampi honsak veve ning ci. Halleluiah. Tuni nang le kei zong haksatna thuak kha mah ni, i bangkua ciat a thuak kha mah ni, natna zong thuak kha mah ni, lungkhamna zong thuak kha mah ni, sum le pai haksatna zong thuak kha mah ni. Tate Pasian lamah kihei lo a, leitung gualnopna kihei kha, dah a lungkham zong tampi tak om kha mah ni. Innkuan bangkua piatana tuamtuam zong om kha mah ni. Ahi zongin Topa in ah bangci haksatna thuak lo ding ci lo, thuak ding, tua na thuakna sung pan hong zawhpih ding ci hi. Tuni in ah Topa in nang hong zawhpih ding ci-in kong ciamteh zo hi. Tua khit ciangin ah zeetna le haksatna i thuak zawh kisam mahmah hi. Paunak 24 a neu 10 bang ciamteh, haksatna na tuah ciangin na lung a kiat leh a kina lo mi na hi hi ci hi. Paunak 50:15 sungah bang ciamteh, haksat hun ciang kei tungah hong ko un. Note ka honkhia ding a, note in kei nong thangsak ding uh hi ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin i haksatnate khempeuh pen mite kiangah ko in, mite kiangah tun lehang, mite pen simmawhna, nenniamna, deihsakna, denkikna, kokikna in hong nei uh hi. Ahi hangin Jesu khe tung zuan in Topa kiang i koh tak ciangin Topa in ah tua i lungkhamna, i sinkhamna, i kohkohnate pen kah lei bangin ah hong ciansak, hong kholsak, hong thuapthuapsak, a tawpna ciang sangpi hong tunsak in ah tuate in ah gualzawhna sangpi, ei a ding hauhna, letna, nopsakna, daupaina, matutna level sangpi ah hong kha hi. Halleluiah. Tuni i lungkhamnate Topa kiang i ko hiam? Lungkhamna mangbang in ah i om laitakin ah i mai-ah gualzawhna in hong ngak hi cih zong i phawk ding thupi sa ing. Tua khit tak ciang i lungnem laitakin ah hong huh nuam in i Topa i kiangah om hi. Ka ta aw, bang huh ding ka hiam? Ka ta aw, bang kisam na hiam? Ci-in ah i kiangah i Topa in hong hopih den hi cih zong phawksak nuam ing. Tua khit tak ciang i Topa in ah a nungzuite kiangah bang ci hiam cih leh, bang hangin hih mumu na hi uh hiam? Zetna, tho unla, zetna tawh na kipelh nadingin thu ngen un na ci hi. Luka 22, tang 26na sungah na na om hi. Tua ahih manin eite in ah tuni i hihmutna panin vei tho to kik ding hi hang. I hihmut khakna pan, khat veivei ciang thunget i thadah ni om, khat veivei ciang lasak i thadah ni om, khat veivei ciang biakpiakna zong, khat veivei ciang tawl i ngei i cih ni zong om, khat veivei ciang i lut i om nuam loh ni ciangin zong, khat veivei ciang Pasian in i phat zawh loh ni zong om kha thei hi. Tua bang hun tak ciang Topa in tho unla, zetna tawh na kipelh nadingin thu ngen un ci hi. Halleluiah. Zetna na ci ngiat hi. Zetna tawh i kipelh nadingin thu ngen ding Topa in hong sawl hi. Hih munah tua ciang Jesu i neih nak leh lametna bei cih om ngei lo hi. Ei mihingte khat veivei ciangin ah lametna bei kisa in aw, Topa in hong ompih lo ei tam maw, haksatna i tuah ciang Topa in hong taisan ei tam maw, kei hong phawk lo kha deuh ei tam maw, kici kha thei hi. Topa in nak phawk lua hi. Ka tanu aw, ka tapa aw ci i min tang mah in, a aksite nangawn a min in sam hi ci. Halleluiah. Tuni in i minte hong thei lo ding i sak leh nak theih lua hi. I min mal mah in hong sam hi. Ka tanu Vum En Niang aw hong ci hi. Tuni in nang tek kong sam hi. Topa in i minte sahian sungah, minkhumna laibu sungah i minte ciamteh khin zo a, tua a ciaptehnate sungah a kihel a tate in lametna bei cih om ngei lo hi. Halleluiah. Lametna i bei loh ding thupi hi. Lametna i bei khakkhak leh leitungah taksa thanemna tawh kizom a, i nuntakna in ah hell sung tunpih kha ding hi. I thanemna in ah Topa kimawhsak kha thei hi. Tua ahih manin thanemna i cih pen lametna beite hi. Tua ahih manin lametnate khempeuh pen Pasian kiang pan hong pai lametna thak tawh Topa in hong deih hi cih i phawk ding thupi hi. Efesa lian 6 a neu 16 sungah dawimangpa hong kapnate na sukmit nadingun lum bangin, lumpuak bangin upna na nei tawntung un ci hi. Halleluiah. Dawimangpa in hong nak kap ding cihna hi ve. Efesa lian 6 a neu 16 sung na gen khin mawk ahi ve. Dawimangpa hong kapnate na sukmit nadingun lumpuak bangin upna na nei tawntung un ci. Tuni i upnate pen lumpuak bangah i neih tawntung ding kisam hi. Satan in dawimangpa lakkhiatsak nuam hi, a tawntungin thalkap bangin hong kapkhia in, hong lakkhiat nuam, zetna tuamtuam, natna satna, thusia lasia a tuamtuam tawh hong zol den hi cih pen kiphawk hi. Hih Lai Siangtho mun i sim tak ciangin Late nambat 34, tang 18na sungah zong bang ci lai hiam cih leh, lungsim kitamte kiangah Topa hong om a, lungsim zangawpte a hon hi ci hi. Halleluiah. Tuni i lungsim kitam zante Topa in hong deih hi. I lungsim zangawpte Topa in hong deih hi. I khitui luannate hong deih hi. Hezekiah kumpipa bangah a khitui luannate Topa in zaknopsa, khumsa hi. Tuni in i kikonate Topa in zaknopsa mahmah hi cih zong a thakin kiphawksak nuam lai hi hang. Late nambat 145, 147, tang 3na sung bang ci hiam cih leh, amah in lungsim kitamte damsak a, amau meimate a tuamsak hi ci hi. Halleluiah. Tuni in ah i lungsim kitamte Topa in hong damsak hi. I lungsim kitam zante Topa in hong tuamsak hi. Meimate hong tuamsak hi. Halleluiah. Tuni in ah Topa i koh ding, Topa i neih ding kisam hi. Topa in hun a sak ciangin ei a tate pen i haksatna khempeuhte amah in ah hong simmawh man, hong bawlsiat man hi loin, amah tawh i kinai nading le amah tawh i kizopna sungah thuk zaw zai zaw i nuntak theih nading Topa in ah hih bangin ah khat veivei zetna tuamtuamte i tungah Satan hun pia in, ahi zongin ah a tuamtuam in hong sam hi cih zong i phawk ding kisam hi. Tua ahih manin aman hun a sak ciangin tuate khempeuh hong zawhpih in, hoih a sak ciangin gualzawhna tawh mang kha hi. Tua ahih manin i thanenna panin thahatna tawh i kalsuan ding, Topa i et ding kisam hi. Jeremiah 29:11 sungah, mailamah note ading a hoih kong gelsak lam note in thei kei uh teh, kei bekin thei ing ci hi. Halleluiah. Tuni in ah i kihelnate khempeuh en, tuni a dam, zan teh bang ci ding, zingciang bang ci ding, bang piang ding cihte a thei lo hi a. Tua bang pipi mah tawh a nungta mi tampi takte kiphasak lai, kiliansak lai, mite kisa thei lai, ei tung mihingte ngeina pen. Ahi zongin i Topa in bang ci, mailamah note ading a hoih pen kong gelsak hi. Note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh leh nong mu ding uh hi ci hi. Jeremiah 29:13 sungah tua bangin hong gen hi. Tua ahih manin nang le kei in tuni i nuntakna sungah Topa lungsim takpi tawh i zon nak leh mu ding cih pen hong kamciam hi. Tua ahih manin ah i ngak zawh ding bek kisam hi, i thuak zawh ding bek kisam hi, haksatna cih limlim pen ngak zo ding, thuak zo ding kisam hi. Tua ahih manin ah nang le kei in ah i nuntakna sungah i gentheihna, i kha lamah Topa in ah amah tawh kinai zawh nading, ama sungah thuk zo sai zo i nuntak nading le amah i muan zawh nading haksatnate, gentheihnate cihte Topa in ah khat veivei hong sinsak thei hi cih zong i phawk ding thupi mahmah hi. A tai hih khit tak ciang ama tungah citak maw, citak lo ci-in ah sami puai, baguah sami puai, kha sami puai, tenkhang sa hong sinsak thei zel hi cih zong i kiphawk ding thupi sa ing. Job a nuntakna zong Topa in ah upna na sit in ah bang ci hiam cih leh a ta teng si khin, a neihsa teng bei khin, a tawpkhakna a zi, a it mahmah a zi nangawn in zong bang ci, na Pasian samsia inla sisuk in na ci mawk ahi ve. Tuzah dongin na a zi a it mahmah nangawn a na pau tak ciang amah lung kihet lo hi. Amah in ka Pasian taisan kei, ka sih dongin ka upna ken khah kei na ci ngiat a lungsim kitak tawh man nungta hi. Tua ahih manin amah in a upna pi kip ahih manin Topa in tua panin tuni ciang dong ama i neih le lam, a tate, tanute tuni ciang dongin ah leitung bup ah ama a sang a hoih zaw leitungah tanu mel hoih kuamah om nai lo hi. Halleluiah. Tuate upna sitna panin ah gualzawhna sami puai a na ong na hi hi. Job nuntakna zong etteh tak sa mahmah ing. Tua khit ciangin ah Job 36:25 sungah zong bang ci lai hiam cih leh, na siat khak loh nadingin gimna hong kithuaksak ahi hi na ci mawk ahi ve. Tuni a i gengente mataw, i siat khak loh nadingah gimna hong kithuaksak na hi hi. Tua khit ciang Roma lian 8 neu 28 sungah amah a it eite ading na khempeuh a hoih lamin piangsak hi. A hoih lamin Topa in hong piangsak hi ci. A piangna khempeuh tawh lungkim deih deih a thupi zia ei a tate ading. Job a lian 5 neu 19 sungah bang ci hiam cih leh, lungkhamna guk vei dong na tuahna ah ci, amah in hong hon ding a, a sagih veina siatna in nang hong zo nawn lo ding hi ci. Halleluiah. Tuni i nuntak sungah guk vei, khat vei maw, nih vei maw, thum vei maw, om ding kha ding hi, om tek ding hi. Tuate pen i siat nading hi lo a, ei a ding a hoih zawk nadingin. Tua khit ciang a tawpna tua zetnate in hong nawknawk ding hi nawn lo a, hong nawk nawn lo ding. A sagih veina siatna in nang hong zo nawn lo ding hi, hong nawk nawn lo ding hi ci hi. Halleluiah. Tuni i nuntakna zong, Job nuntakna hi zong, Hezekiah kumpipa nuntakna hi zong, Bartimea nuntakna hi zong, tuni in ah etteh in i nuntakna upna lam ahi zong, kha lo ah picing semsem nadingin i nuntaknate Topa in ah a tawp uh a hoih lamin eite a ding gelsak hi. I tuah khak haksatna, lungzinna, lungkhamna khempeuh Topa sungah, aw Topa lungdam ci ing e ci-in ah lungdam takin sansiam in Topa tawh lungdam a ko sim hi. Topa mimal i innkuan bangkuate le i pawlpi, i ministry, i pawlpi ciat ah Topa in thupha hong buak ta hen. Lungdam mahmah ei siate. Amen. Amen, amen. Lungdam mahmah ei, Siamah Thang Am. Amen. Topa in thupha hong piaksak ngiat hen aw. Mimal khat ciat a dingin ah, tua ciangin ah Siamah nu zong na bante khempeuh, na sepsip bawlnate khempeuh Topa in hong tonpih hen la, huisa hawmna a ngah mi khempeuhte tungah zong Pasian i Kha Siangtho i lawnna om ngiat in ah, Topa khephung hong zot kim tek nading uh maw, Topa na thang thupha hong piaksak in, na sepsip bawlnate khempeuh ah a lian zaw sem lawhcinnate tawh ma hong tutpih hen la, zinghuan nitak huan tasam loin Topa sungah nopsakna le damnate tawh hong tonpih a, na teeknu ahi zong, na innkuanpihpa hi zong maw, Topa damna hong guatsak ngiat hen aw. Lungdam mahmah ei, thangah mahmah ung ei. Amen. Tua le guai i ban zom to ni na, thungetna pai ni na, tua thungetna ah pen, thunget dan pen a tuam tek om in ah, nidang a i zak ni dan ah, pen pawlkhat tena huisam gawpin Jesu min tawh ciamsiat gawpin cih khawng zong om in, tua ciang pawlkhatte leuleu in a thungetna tawm dang khat om in a, tua thungetna pen Covid om lai bang pen tua Covid teng khempeuh phekhual zial a dik taka zial dikdek, zial dikdek in a Sen gam ah lot kik cih khawng om e maw. Tua hi ciang a tun thungetna tawm dang khat om in a, tua pen Kawlgam sungah aana tengna teng khempeuh pen kawhtawng pana phekhual a zial to dikdek, zial to dikdek in Wakha Kapura zi dong a zial in a, tua a zial teng khempeuh pen tun a phekhual pen Pohpa mual sungah hensak ding hi ve. Meimual sungah maw. In i thungetna dingin a hong makaih dingin a Siama Ngaih Lian a cial hi ni in a, tua ma deuh in a i hih thungetna tawh kisai maw. Tua tawmcik khat hong pulak nuam ing ei. In hiah thungetna ah tuni hih dena nuniang in zong gen in a, tuni a Tedim ah maw, hih nupi hi teng le papi hi thei teng in a thungetna Tedim khuasung siansuahna va nei ngiat dan. Hih pen Saimual pan maw, Tedim lutsuk nadinga mana kizaihna uh hi in a, hih a Facebook sunga ka muh hi in a, San Cing i cih Sia Do Lian, Sadaya Sia Do Lian i innkuanpih nu ahi ve. In tua ciang hih gei a sial kitawi puan kangsil pen Sian Dim, Hollywood ci hi ngel in maw. In i theih zong tampi om in cin. Amau teng in a khuasungah thungen a pai kawikawi in a, a ban en leng tun hih ni nazi sen kiang Siama Ngaih Lian te inn khang ah maw, khukdin ngiat a khualai ah i ci banga thungen uh in a, a thungetna teng uh zong video tawh Facebook sungah om in a maw, San Cing, tua na en leu cin kician peuhmah hi. Tua ciang hih pen Sakol lam ah maw, nuniangte inn pam teng khawng hi in ci. I Seven Day biakinn khang a tamzaw in i theih nading hiah, hih inn pen Pakai Kawite inn, Pakai Kim Khaite inn sak lam ka bom tak teng ah maw, tua ngetna uh hi in a, hih ci dan a amau phatna lasa thungetna zong a nei hi in a, tua hong pulak nuam ing ei cih tua hong gen nuam ing ei. In tua mah bangin a India gam ah zong Lamka ah zong thungetna nakpi takin kisam, i gam sungah zong nakpi takin kisam ahih manin a, tua teng khempeuh dena ciam ni le cih taka i gen mah bangin a, Siama Ngaih Lian in a ei teng tang dingin a tua min a thu ngetsak hen la, ei tengin zong i maih hong ngiat ni in a thu ngen ni. Tuni lawmten a hih theih zahzah uh a, tun Tedim khuasung ah bang hih ci dan a thu va ngen a va pai hi. Nidang a hih a thungente lak pan khat tawh ka kihona, kua Mualtuk lam pek pan a a pat uh in a, Mualtuk lam, Tualzang lam ka khawng pan a i dia tua pan a kipan a amau mawtaw tawh a pai tawh a ngen uh in. Tua galkapte khang khawng bang ka tun te, galkapte bangin a zong hong kun kei, zahtakna hong pia kei cin. A galkapte nangawn in maw, Mualtuk a te nangawn in a zahtakna a na pia hi in a. Tua ciang dena nuniang in hong gen, a sungah zong ama i papi zong a kihel hi tua. Tua zong lungdam mahmah hang ei. Tua ciang in a hong gen beh vet ning in a ka pau a puan hoi khat laitak. I a zenzen in a, bang ei ta, i Facebook sungah a na lut nai kha lo na om khak uh leh i Facebook pen i leitung bup Zomi tatsat lo thungetna ci. Tua Facebook nei hang in a, tua panin a lai khak leu cin ken hi group sungah hong kuansak ding hi ngei. In tu ciangciang Pasian hun a tawh mi 1000 val a om hi in a, ahi hang hih teng hang kihel teng khempeuh pen thungetna hang kihel hi lo hi. Hong lut teng khempeuh, friend request hong hih teng khempeuh ka na sa hi na maw. Dena numei no, numei la, a khut tua ma hoi khat na tua na zong leu cin a, tua teng panin a lai khak leu cin cih tua, a tua min zong zasak nuam ngei. In, thungetna bang deih ding hiam cih kaikhawm nawn kei ni na i theihsa vive hi maw, India ding a kisapna, tua ciangin a Kawlgam a ding kisapna teng khempeuh i theihsa vive hi manin a tua teng khempeuh Siama Nu in i tawpna, i thungetna a tawpna ding maw, Siama Ngaih Lian in ah hong khupsak hen la. Ei teng khempeuh in i vekin ah maih hong ngiat ning guai, ku zuazua dih ni. In a mal kuan hong tel ding, hong tel lo ding cih hoi khat kei. Nu Niang gen nop na nei a, Nu Niang paupau a, na maih hong hong phot aw Nu Niang. Na maih kikha kei, kiza kei ei. Kiza nai lo. Nu Niang na maih kikhak lai ei. Kiza nai kei va aw Nu Niang, na maih kikhak. Nangmah mah nang kiang panin a khat in honsak kei leh. Ngah ta ei. Na za na tun. Kiza ei, den in maw, ka lau mawtaw, sianu thugen in ah, thau thum vei li vei khawng hong ging kei na, hong dip kosak kei na, tua zong kong phawk un ging e. Hi pah, hi pah, hi lungdam ei. Guai, i maih i vekin a hong ni na maw, guai, ku ziazua ni. I vekin a hong ni na, ku ziazua ni tua khit takte, Siama Ngaih Lian hun a sak takte, Siama Ngaih Lian in i thungetna hong khupsak hen aw. Hai le thunget ngeingai ni aw. Halleluiah, nungta Topa. Halleluiah, halleluiah, nangman nong ompih, nong tonpihna ni khat kul khat nangman nong musak toto nei. Tuni in gimna le deihtak suakna om hi Topa Pasian. Kawlgam i suahtakna Topa, i ana tengna teng khempeuh Topa, Topa Pasian. Mipi Topa, ka zau te nu to na he. Ka pian a va nuai mi ma ka ti ma ka lei na mo ko ni na mo to pa. Ka thunget kipawlna uh ka lawng to ko. Jehoshaphat in Topa a kumpi tokhom pan tuak theng ni. Jerusalem biakinn ma Topa a mi Vai hawm Topa, vai mama, no zawh ding, nang zawh na ding, ko lam pan na thau. Ken sianu mama, Jehoshaphat mah. Na kiang ni van Topa, nangmah kiang ang kik. Gam ka lei van in nangman tavuan la, nangman thupha pia, nangman tonpih, nangman hasatna om lo hi lo, hasatna a kikual sung hi man ko van. Tuni mak hena om pia khe. Kote kitheipih lo ka hasatna teng van. Nangma liam ma sungah Topa, nangma sungah tui suak ni teng Topa, om nawn ni. Topa, mimal khat in Topa, Topa, ka mi ka sa te Topa, nangman hong cing hong nangma vang le na, nangma hoihna, danna satna a dam ten dong Topa, dam na, Topa, nangma Ama bangin Topa, India gam a ding zong thungen na vangliatna tawh Topa nangman kuan, nangma vangliatna Topa nangman sung ngiat. Panin tuni maitak India gam ah, Manipur gam ah, Topa, tuni na tate ka gam gam hong zawhpih ding, hong dosak dai thei nai lo Topa, hong lotkhiatsak India gam lam Topa, gam lam buaina teng Topa, nangman na buaina teng a veng sa ding Topa, Ko ka hih theih nading uh Topa, nang a ding hamsa lua khat bek om kei, nangmah hi la. Ko thungetna ah Topa thasan in nang a ding na ding, nang a ding a thak a nong pia ding, nong tonpih, nong ompih ngiat, nangman nong kalsuan a lamdang nangmah vangliatna, a lamdang nangmah nong tonpih, a lamdang nangmah nong kipawlpih, nangmah hoihna. Kote kigen kha lo, kote hamsat buaina tawh nangmah sung lap, nangmah tonpihna lamen, nangmah kithuahpihna lamen, nangmah Kha Siangtho in nong tonpihna lamen, a lamdang takin nong thupha hong pia ngiat, a lamdang takin nangmah nong tonpih, a lamdang takin nangmah Kha Siangtho in a sepna hong musak. Gualzawhna a sawt lo ding Ko lam nang nuam peuh le Topa, ko nawn lo a Topa gualzo dingte ka hi ta uh hi. Vanglian Pasian, nang bek a thupi pen le Topa Pasian, nang tungah kuamah om lo hi Topa. Nangma na sep lamdangte Topa kuaman Topa Pasian nial thei lo hi. Tua hi mah bangin Topa ka gam uh ah Topa nangman hong vaihawm inla, ka gam uh a dingin Topa nangma na sepna lamdangte Topa a thakin hong kilang kiksak ta in. Tuni-in na tate uh thumna in ah Topa Pasian thungetna na Topa hong guak thuaksak kenla. Na vangliatna Topa a tangko ziahziah Topa, Topa tuni ka awte uh Topa nangman hong suaksak ngiat ta in. Tunin ka gam ka lei uh ah Topa nangma Kha Siangtho vangliatna Topa ni bangin tang henla. Nangmah a um nai lote in upna pianthakna thak ngai in Topa kisik in nangma thukha thuhatin ka mailam hunte uh ah Topa Pasian kha thu mahmah tawh gualzo in Topa taksa le Topa Pasian tunin a leitung thu ngiat nangawn in Topa gualzo dingin nangman thupha hong pia ta in. Minthanna Topa nang kong pia hi. Ka Topa Jesu min suang kong ngen Topa Pasian aw. Amen. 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 Topa Pasian, na tate na ni 1165 taksat lo a kong thungetnate uh tuni hih ciang dong hong tonpih ka Pasian in vangliatna, minthanna, ukzawhnate nei tawntung, nei tawntung ta in. Topa Pasian aw, England gam pan ahi zongin, India gam pan ahi zongin, US pan, Japan pan, Malay pan, Singapore pan ahi zongin Topa, leitung bup ah Kawlgam a dinah tatsat lo ka thungetnate uh Topa Pasian aw, nangma itna, nangma hoihnate uh ka phawk semsem uh a nuamsa inah Topa na thu sungah ka bual semsem uh hi. Na hehpihna kong phat uh hi. Amen. Topa Pasian, nangma kammal inah keimah mite, keimah min in a kisam ka mite amau mahmah kiniamkhiatin thu ngenin ka mai hong zonga amau gitlohnate panin a kihei uh leh keimah in vantung panin ka za dinga, amaute khialhna maisakin a leitang uh ka hoihsak kik ding hi. A leitang uh ka damsak ding hi, ci-a kamciam nong piak Topa aw, tunin a thakin nangma kiangah hong kiko ung. Amen. Amen. Kawlgam dam nadinah Topa Pasian, Kawlgam dam nadinah, Manipur gam dam nadinah ko teng Topa Pasian nangma mai-ah hong kikham hi ung. Ka thumna ka taunate hong za in. Amen. Kawlgam mawhna, Manipur te mawhna, na lungkim lohna om le zong Topa Pasian tunin ko teng mawhsut dingin hong kithawi hi ung. Ka gam hong damsak in. Manipur gam hong damsak in. Kawlgam hong damsak in. Cikha gam om ta hen. Tonzang gam om ta hen. Tedim gam, Falam gam, Khalkha, Thantlang, Matupi, Paletwa, Kanpetlet, Mindat, Kawlzang, Zomite omna gam 35 daihna om ta hen. Topa Pasian, Kawlgam ka tuina kua hi Manipur, Chindwin, Mekha, Melika, Eaudi, Sittaung, Tanluen ka tuina kung siansuah uh Topa Pasian. Amen. Ka tuina kung ki-itna tuite luang ta hen. Amen. Kilemna tuite luang ta hen. Saknate luang ta hen. Tuhun tu laitakin a dawi mangpa nasepna lian lua mahmah hi manin Topa aw, na kammal, Jesu kammal tawh dawi mangpa nasepna khempeuh hencip uh hi. Amen. Amen. Aw Topa Pasian, na sisan tawh gualzawhna ka la uh hi. Dawi mangpa Topa Pasian aw, Taingnung pan Maungdaw, Putao pan Kawtawng, tua sunga om million 54 mihingte a dinah Topa tuni mawh kong sut uh hi. Amau khempeuh mawhna tangin tuni nangma mai-ah ko teng kikham inah mawh kong sut uh hi. Ko lam ngai in Topa, ka mawhna uh hong maisak inla, ka gam hong damsak aw, ka gam hong damsak aw Topa. Khitui tampi tawh thu kong ngetnate hong za aw Topa. Manipur a dinah zong Topa tatsat loin hong ngen ung ei Topa, na hehpihna hong kicingsak aw Topa. Kawlgam ah, Kawlgam mite tung na lungkim lohna, Manipur te tung na lungkim lohna teng ko teng tuni inah Topa amau tangin mawh hong sut ung, ka mawhnate hong maisak ta. Amen. Kawlgam hong damsak in, Manipur gam hong damsak in. Dawi gina lo nasepna khempeuh Jesu min le Jesu sisan tawh hencip inah Topa meimual sungah ka khul uh hi. Amen. Jesu min suangin na hehpihna phatin lungdam ko in thu ngenin gualzawhna ka la uh hi, ka Topa le ka Pasian aw. Amen. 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 Guai khut betna tawh kipsak ni, Topa, Topa. Amen. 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 Le guai hun om lai tawm cik khat om lo to lai na tua teci panna tawm no a gen nuam om le maw. Ken tawm cik khat hong pan ning ina. Nung a nung kha i Zoom a gen ding ka cih mangngilh kha lai zang ing ina. Tua kha sung ina bang thu lamdang khat bang ngah ka hiam cih leh, i thungetpihte lawmte khat in Zangkong pan text hong khak in i thungetna Topa nong dawng. Ka lamet lohpi in ina gamdang pan ina phone thak, smartphone thak ngah ing hong ci mawk e maw. Tua i thungetna hi ci ina. In a mi in zong thu in a Pi Kim ni ci maw, ngaihte ban cin cin Vung Cin na ve maw. Amah RC hi lai ve. In RC hi na thungetna na citak mahmah khat in thungetna Topa nong dawng ngiat ei ci in tua te cing pang ina amah tang ina i thungetna Topa nong dawng hi ci hong pulak ngei, amah hong kihel thei lo ai te maw. Tua mah bangin teci panna tomno cik khat a gen nuam i om khak le maw, tua hun khat hong zual ni ei guai. Minute 3 ta khawng ei zong maw. Tua hi le i hun na khempeuh lungdam kohna i hun hial bawl nading ina, Sia Mang ina hun man lungdam kohna, thungetna le thupha piakna hi zong ama hoih dan, hoih a sak dandan ina Sia Mang in hong makaih to hen aw le Sia Mang a sam pai ni. Topa thupha lungdam ei, na vek un a Topan thupha hong pia ngiat hen aw. Amen. Thungetna nei hi le. Halleluiah, nungta kong biak uh Topa Pasian. Nong itnate kizom paisuakin zing ni hong suah pelmawh bangin ah hong thaksuak zel a. Amen. Leitung bup Zomite tatsat lo thungetnate tuni in ah lungdam koh biakpiaknate hong nei theisak in ah, nangma thumanpha thulaigilte Topa nangman hong zasak in. Khat le khat Topa ka melte kimu in kiho thei in. Ka gam le ka lei a ding ahi zongin, ka mipihte a ding ahi zongin, Zomite ka khuapi uh te ahi Topa Tedim khuapi a dingin ahi zongin, Manipur State a ka Topa ka sanggamte uh a dingin ahi zongin ah, tuni in a thakin khatvei thungetnate kong neihnate uh Topa nangman hong dawng a, Pa Pasian hong guaksuaksak lo ding na hih manin na tua lungdam hong ko, na min hong phat ung. Tatsat lo thungetna a kihel mimal kim tungah ka inn in a thungetna inn kici ding hi. Na nget uh le na ngah ding uh hi, thungen mite na hoih ka pia ding hi a ci Topa nangma kammalte mimal tungah hong tangtungsak ta in. Thungetna hong makaih Topa in minthanna tang inla, aw na mi zat ahi Sia Kaipi le innkuanpihte tungah khatvei a thakin leitung thupha, kha thupha, 30%, 60%, 100 a kitattat a kihenhen vantung kongkhakte hong in ah hong khiatsuk ding, hong thukkik ding cih na kammalte hong tung, hong tangtungsak ta in. Thungen mite na hoih pia ding a ci Topa Pasian nangmah in ah thupha hong pia in ah, aw smartphone thak zong Topa a ngah om ta ahih manin Topa ka lung uh dam hi. A ngah nai lote zong Topa hong pia ding na hih manin tung lungdam kong ko uh hi. Aw Topa, hih bangin a thungetna hangin, aw Topa nangma minthangin na gam zai in, cinaten damna ngah in ah, mittawten khua mu in, khalam mittawte in a nuntak tawntungna ngah in ah, aw ka gam uh hoih in, aw Topa Zomite ka om omna uh ah Topa, aw Pa Pasian nangma mizatte kibehlap in, aw mipil mihaute kibehlap in, kong thum kong ngetna tawh nong dawn ngiat ding dena na hehpihna kong ngen uh hi. Aw tua mah bangin ah Topa hong makaih Sia Kaipite Topa, aw makaih siamna makaih pilnate hong guatsak semsem a, aw hih bangin ah Topa hun tampi tak la in ah Zomite a ding hong deihsak a, hong khual a, hong makaihna hangin, aw ni khat ni ciang a ngimna a gelna sangin ah, aw a sang zaw in ah Topa, a tangzai zaw in ah Topa, aw nangman a lamdang takin Zomite tungah na hong sem inla, na minthanna a suah nading Jesu min tawh kong ngen uh hi. Topa, tuni Topa hanthotna hong pia, Aw Topa, siamahnu Topa, amah le innkuanpihte a thakin thupha hong piaksak ta in. Nangma nasepna Topa lawhcingsak inla, aw khamangthang tampi nangma kiangah hong tun in. Aw Topa, Sia Khen No mahmah zong Topa na bawlsa guh le tangte a ngei in ah Topa zang thei in, a masuante a zop theihna Topa Kha Siangtho in ah, aw na khutmate tawh hong lawnsak in, na vangliatnate hong tungsak, damna nong piaksak ding hehpihna kong ngen uh hi. Tuni thungetna hong kihel mimal khat ciat le innkuan sungah kha khanlawhna hong tungsak, Kha Siangtho meng tawh kuang inla, aw Pa Pasian, lamdang thulakpa, vanglian Pasian, aw tawntungpa, nopsakna na hihnate hong kilangsak ta in. Aw tua mah bangin Topa Pasian, tuni hong kihel zo lo, aw Sia Zam Bawite a kipan Topa sia siamahte, aw mimal khat ciat tatsat lo thungetna a kihel mimal kim khat ciat thunget zawh nadingin thunget zawhna tha hong guan inla, lungsim pumpi kha suahtakna cidamnate hong ngahsak kim ciat ta in. Aw Topa, zan hun in hong kem a, sun hun in hong kem a, aw Pa Pasian aw, ka masuan ciat ciat nangmah nong ompih in ah, aw sumbawl paibawlte sumbawlna ah lawhcing in, nangma nasemte nangma nasepna ah lawhcing in, aw kuhkal in citakin ah Topa na lengga huan ah na sem in ah ka omnate aw nangmah nong ompih a, nong makaih ding le ko tatsat lo thungetna hangin Zomite sungah a lamdang takin ah Topa, aw khanlawhna om in ah, aw khat le khat, aw kikona, aw ki-elna cihte om lo in ah, Zomite kipumkhatna a suah theih nadingin ka thungetnate hong dawng a, ka ngim ka nut tupna sang un ah a hoih zaw in ah Topa nangmah in ah hong gelsak a nong zawhpih ding, nong makaih ding Jesu min tawh kong ngen uh hi. Topa lungdam ung ei, tuni vai khempeuh ah nong zawhpih mah bangin ka neih lai uh hun khempeuh hong Topa hong makaih ding, leitung a bei dong nong nusia lo ding, tagah bang nong nusia lo ding a ci a ciampelh lo Topa Pasian in hih thungetna kihel mimal khat ciat le a deuhdeuh in ah tuni tak hong kihel mimal khat ciat tungah Topa Jesu Khazih kiang pan a ka ngah uh, aw khamuanna, mazatna, matutna, cidamna, khansauna, aw thungetna in suak in innkuan sungah, aw daupaina, kiho theihna, lungnop tawldamna, hauhna thuphate, daihna thuphate, khamuanna thuphate hong tungsak kim ciat ta in ci-in ah, nong piaksa thuphate Jesu na min tawh lungdam hong ko in, nong piak lai ding mailam ka thunget nadingte zong in ah, aw lungdam koh nadingte khempeuh zong Topa nangma khut sungah hong ap in, aw ka Topa Jesu Khazih min tawh hih thu teng kong ngen khawm uh hi Pa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam ei, Topa thupha, Topa na thupha pen hun nuam zang hang ei guai, lungdam mahmah ei. Amen. Lungdam hang ei. Topa thupha, Topa thupha. Topa thupha. Amen. Oya Sumi. Mangpha vo. Oya Sumi maw. Oh, mangpha ka beng maw. 11, 12 ding hi ta ei le, na bek piu na Topa'n thupha hong pia hen aw. Amen. Na sun mang uh na tangtung sak vo, na sun mang uh tangtung hen aw. Amen, amen. Amen. Lungdam ei, Topa thupha na bek uh na Topa. Na pusuak ning maw.